मणिपुर की अनौब डिस्ट्रिक्ट तरह की मतंग दा खन्नबा ट्राइपार्टाइट टॉक की तरहम सुब मिफम पांथोख्रे मथंगी मिफम दा मणिपुर लेंगाकना प्रपोजल अमा थांगतलब यायना लैरी मार्टियर्स डे निमित थौरमना लाकपदा गवर्नर मदि चीफ मिनिस्टर ना लुचिंगदुना महात्मा गांधी की मितमदा लै सुकत्तुना इकाई खुमनबा उठख्रै खंगाबोक्ता पाइखटकदबा तोंगान प्रोजेक्ट सिंगिदमक्ता लुपा करोड़ 2 लाख मरफुद्रागी सेनफम कायथोक्लगने हाइना चीफ मिनिस्टर नोंथोमन बिरेनना लाउथोख्रै इंडिया अमदी म्यांमार की नमखै की सरुकसिंग नार्को टेररिस्ट इमरजेंसी जोन ओइना लाउथोक्नबा मरी लेनबसिंगदा तक्सिलगने हाइना कोकोमी की कन्वेना खुराइजम अथौबना फोंदोख्रै अमदी मिजोरम की चंफाईदगी सिक्योरिटी फोर्स के अपुनब कांगो अमना बॉम्ब पखायहनबदा सिजनबा इलेक्ट्रिक डिटोनेटर 3,450 फगतपा ngamkhrai खरमजरी ISCOM न्यूज की मणिपुरी पाव मियंग ताबिरिबा पुमनमकबो ताराम नोक्सरी हौजिक मपुंग ओइबा पाव सिंग पिजरी मतम कयागी ममांगदगी चथादुना लाखिबा यूनाइटेड नागा काउंसिल UNC स्टेट लेंगा कमदे सेंट्रल लेंगा की ओइबा माइकई अहुम की ओइबा ट्राइपार्टाइट टॉक के 13 सुबा मिफम ngasi ayuk pung 13 taba matamda सेनापति डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स द पांथोख्रै इंडिया लेंगा के मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के माइकईदगी UNC के प्रेसिडेंट दा अइबे चेरोल पिरक्तुना चेबाव पिरक्पदगी ngasi चथकिबा माइकई अहुम की ओइबा वरी सनबा अदुदा यूनाइटेड नागा काउंसिल के प्रेसिडेंट एनजी लोरहो मदे जनरल सेक्रेटरी वारायो सचांगना लुचिंगबा मियोय तरा निथोइना साबा मिहुत कांगबोना सरुक याखी मिहुत कांगबो अदुदा अंसम के प्रेसिडेंट एम लोइकांग लक्सन नागा वुमेन यूनियन की प्रेसिडेंट CIS प्रिसिला थियोमाई अमदे NPO की प्रेसिडेंट आइस्कोबा पीटर सु सरुक याखी सेंट्रल लेंगा के माइकईदगिना मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के नॉर्थ ईस्ट एडवाइजर AK मिश्रा अमदे IB की डेप्यूटी डायरेक्टर नवदीप सिंह ग्रेवाल सरुक याखीबगा लोइनना स्टेट लेंगा के माइकईदगिना चीफ सेक्रेटरी प्रशांत कुमार सिंह कमिश्नर कम सेक्रेटरी N अशोक कुमार सेनापति के डेप्यूटी कमिश्नर मामोनी दले सेनापति के सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस MS अनुपम सेनापति के एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट रंग डेविड कुंग अमदी सब डिविजनल ऑफिसर पुरोल S लोंगैबा थांगाल सरुक याखी मिफम असिदा UNC की माइकईदगी लेंगाकता तालिबा कुमजा 2013 के दिसंबर 9 दा स्टेट लेंगाकना थोकिबा ऑर्डर अमना अनोबा डिस्ट्रिक्ट तरेट लाउथोकिबा अदु चतना हनबिगनु हाइबा वाफम अदुगी मतंगदा सेंटर अमदे स्टेट लेंगाकना कुपना खनखी मसी फमकिबा मिफम अदुदा चही असिगे अप्रैल दा पांथोकदबा 13 सुबा मिफमदा मणिपुर लेंगाक्तगी प्रपोजल अमा थांगतपा हाइबा वाफमदा माइकई अहुमगी मिहुत कांगबुसिंगना अमत्ता ओइना यानखी हाइरी जाति की मपा हाइना खंगनरिबा महात्मा गांधी लेखिदबगी कॉमन थौरम अमा ओइरिबा मार्टियर्स डे थौरम ngasi मणिपुर के गवर्नर अमसों चीफ मिनिस्टर याउना स्टेट के थाकता पांथोख्रै मणिपुर लेंगाकना सिल्लगा इम्फाल के GM हॉल दा पांथोकिबा थौरम अदुदा गवर्नर अजय कुमार भलाना अथोइबा मीटिंग अमसों चीफ मिनिस्टर N बिरेनना थौरम अपो ओइना सरुक याखी थौरम अदुदा मणिपुर लेंगा के पावर मिनिस्टर थोंगाम बिस्वाजित हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर सपम रंजन वाटर रिसोर्सेस मिनिस्टर ओवांगबाउ नियोमाई एजुकेशन मिनिस्टर TS बसंत कुमार ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कासिम बासुम CAFNPD मिनिस्टर एल सुसिंद्रो लेंगाक असिगे MLA सिंगलोइनना सिविल अमदि पुलिस के मकोक थोंबा ऑफिशियल कया सरुक याखी महात्मा गांधी दा सैथाबा इसै अमा थौगल तौदुना हौदोखिबा मार्टियर्स डे की थौरम अदुदा गवर्नर अजय कुमार भलाना लुसिंगदुना GM हॉल मनुंगदा लैबा महात्मा गांधी की मितमदा हेकलेका तमखी मसिगे इरोइनना महात्मा गांधी लेखिदबगी अवाबा फोंदोकपा ओइना तुमिना लेप्तुना अवाबा फोंदोकी थौरम अदुगा मरी लेनना चीफ मिनिस्टर नोंथोमन बिराना फोंदोक लंबदा
Laibak Sinba Thungna Pangthokpa Martyrs Day ki Thoram asi Manipurasu Governor amadi Minister Singh Yauna Pangthokpani Hairaduna Numit asina lakpada India amadi Manipur gi miyamda Yaipa Pauzel Supiki Mahatma Gandhi ki humbudra taret suba laikhidabagi komona lakpada laibak asike ningtam ihauda thawaina pontha pikhrabasingi mafamda ikai khumnaba utpo aina ngasi Imphal gi BT Rota laiba Congress Bhavan da laiba Mahatma Gandhi ki mitamda su laisu katuna ikai khumnaba utpaga loinana Martyrs Day 2025 ki thauram pangthokhrei Manipur Pradesh Congress Committee MPCC na sinduna pangthokiba chamba thauram aduda CLP leaders oiriba hanagi Chief Minister Okram Ibobi CWC members oiriba hanagi Deputy Chief Minister Gai Khangam amadi MPCC ki President K Meghachandrana lusingduna MPCC ki hanagi Minister MLA amadi MP yauna MPCC ki members singna Mahatma Gandhi ki mitamda lai sukatuna ikai khumnaba utkhi Thoramga mari lenana CLP leader Okram Ibobina Paumising the Fongdokibada Zati gi mapa haina khangnariba Mahatma Gandhi ge non-violence na matam amagi namit tabalaite haina kiba British Empire adubo India dagi tanthok laibak asibo ning tamhan kiba mahaki non-violence ki pambai amade wakhalol adubo ngasidi malem sinba thungna ikai khumnaba utle mahaki asigum laba wakhalol asi Congress Party ki oinadi ngasisu ihing hingna laibagumna chap manari laibak miyamna su mahaki wakhalol asibo matau tamjaningai oi fongdokhi Congress Party की तरफ तक दी Congress कर्मी खुदिंग मुक्तगी विजनिंग ब पाउजेन दी महाकना पामजरम ब माकी आइडियोलॉजी प्रिंसिपल नॉन वायलेंस हाइबसे नॉन वायलेंस की माकी प्रिंसिपल आइडियोलॉजी असिना पृथ्वी पुनः मक्तनतना मणिपुर दा हौजिक सही अनि हाजलकदौरबा वायलेंस ना मरम होइदना मणिपुर दा निखा तंबा फंगगसु फंगदबगा सब मानना हौजिक लैरिबा मणिपुर की हिंसा सी Mahatma Gandhi ji na pambiramba violence yaudaba madugi sak upaina koi Manipur si tu na shanti purukna ba koi hotna minaba darka woi masi Khangabok amadi masigi akoibada leiriba local marida water pump sing install tawna ba lapa lakhyang gi sanpham yauna tongan ba project sing paikhatpagi lupa crore ani lakh marfudragi sanpham kaithok lagani haina Chief Minister Nongthomam Birana laukthokhrei sanpham asi mahak nangasi Khangabok maisnam lekai deleba UYC ground the pangthokiba miyamgi khananaina ba mifam amada lauktokibani Chief Minister Nongthomam Birana athoiba mitung oina saruk yakhiba miyamge khananainaba mifam aduda maikai adomda paikhatliba amadi paikhatkadaba chakhat thaurangi thabak singi matangda miyamda khanghanki tauram aduda Power Minister TS Biswajit Health Minister Dr. Sapam Ranjan, CAFNPD Minister L. Susil Romaitei, MLA Sapam Kunjakishore, Tongam Santi, Kongban Tabam Ibomcha, Amadi MD Abdul Narsi Susaruk Yaki, Chief Minister nangasi lauthoki ba lupalak yangkhegi sanpham adu lauhon be kaifa kiam amadi tantharam da laiba local mari asida water pump sing install tawbada chading tawgani hairi masida natana khangabok maikaida open gym amasu athuba matamda hanglagani haibage thajaba pi khibaga loinana eco part amadi lakhong part ke water body sing ningthina yoktuna thamnaba lupa crore ama lakh kun gi project sing paikhatlagani haiki ngasigi thoram aduda self help group amade khulngakpa sing yauna khangaboki tongan ba club singi thaumi sing su saruk yakhi khanga kanda chummi lali da lepanga mami sidi moisi punsi da mi wore do mine punsi da mi wore do hura la saga do kangbu sidi khangna adoi su ne sap kangbu se adoi su sidi masi sugya ya ro da mi moi kangbu yam sauram badu aiga unara kanda map mayam do ura kanda drawing mayam do ura kanda ikoi manipur se kayam mangam magi yengo drak na kayam so ge yengo khunna no ba kayam tar ge yengo fencing kamai tawri ge yengo na ta kanda mayam se loi bhap tare ba adu di pabung na thenari ba lan sidi achauba sahi ni fu yang kai humbugi manga la ko poda matungi mirol kannabani ne na khalla kanda da bhata mi ne adai ni manipur english hai ada ai ga unada ba kangbu sing unara su adoi su ba kangbu ni langis manipur pharwa matung da phora dum nai laksabani praja sina nungai ra matung da mang da phami ba lai biri ba lakpiri ngasi khoi mayam na phibam phagala kanda nungai ra kanda da manipur apha ba do ni
Moirangda hangba relief camp amada lanjanaduna leirakpa masa matomta seasonaba honarambadagi Rimski ICU da laikanaduna leiriba Thoksom Lukhoi Sahi Humbudragi Haksangi Pibam Manipur Pradesh Congress Committee MPCC gi President K Megachandra Naluchingba MPCC gi Mihut Kangbo amanangasi Rimsta Zatuna Hakthengnana Yangsin Kray Mihut Kangbo aduna Thoksom Lukhoi gi imungda mating su pangki hari panbayabadi Thoksom Lukhoi income jalising ani kulhumdagi me ahumdagi haurakpa irang aduna maram oiraga Churachandpurda leba mahagi yumdagi lanjanna rakhibani ngasigi khongsat aduda MPCC gi Vice President Hareswar Gwasami General Secretary Administration S. Jiten General Secretary Organization Amir Hoisan amadi Senior Spokesperson N. Bufenda Maitai Susaruk Yaki Layang Pathap Sathariba Thoksom Lukhoiga Haktengnana unaruraba matung MPCC gi President K Megachandrana Paumi the Fondo Kibada, Handak Inau Amok Toglak Liba, suicide attempt pasi, relief came the Liba, Mui Singi, Ahan Betodok Nati, Masigi Mamanga, Togdokaya Amatokibele, Toksom Lukoigi, Haksangi Pibam, Hauziki Oinadi, Nungsatiningai Oidre, Labok Pabadegi, Mahaki Punsi, Kanbangam Hore, Imumanungi, Mui Singna, Fondorapagi Matung Inadi, Lanzena Raptuna, Mayumdagi Labna, relief camp Amadalerakpa, Sahi Ani Surak Labada, Toksom Lukoina, Manungi Mui Singda, Wakal Nungaitaba, Pongdo Kibalaiki, Hairaduna, Asumna Lanjenaduna Lairiba, Imung Sing Asikayam Kuina, Makatana relief game ta, Tambigadoribano Haina, Lengak the Hanki. MPCC की टीम कोई ऑफिस बेयर सिंह प्रिंस की ICU दा कोई ना लागा उनजरी बसे बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की मनुंग दलाइबा रिलीफ कैम्प अमा हांग की मोइरांग की जगह अमा दलाइबा मागी ममिंगना थोक्सोम लुखोई सिंह को मासिंग रंग सुसाइड तौरगा सिजनबा कोनरंबा रिलीफ कैम्प ता लाइवक फदना हिंगौरे मागी इमुंग मनुंग की पाउ लौबदा रिलीफ कैम्प ता कयाम कुइना लैखनी मागी इमुंग मनुंग मयाम सिंगदो लोइना अमगा लेमिनदबा चही अनि फारे अदुगी नुंगाइतबगी सोलम्मी हाई अदुना यामना नुंगाइते कयाम कुइना रिलीफ कैम्प दा लैरिबा मयाम सिंगसी असुमना सरकारना थंबिखिदगे हाइबा क्वेश्चन लाए असुमबा thousands of people relief camp दा लैरिबा मयाम सिंग सरकार की हौजु फावदी होय relief camp दा लैरिबा सिंगे खुदोंग चाबदी पी जाना थंगनबा मरांग काइना फंगबा नत्रगा सुखरादि पीरी कयाम कुइना सही अनि जलाबा देशिदा कोई कयाम कुइना थंबिगदगे हाइबसी सरकार की इनिशिएटिव की हो उदली Manipur gi tongan ba mafam sing da thamliba Armed Forces Special Powers Act of SPA 1958 athuba da lauthokna ba amadi North East region da maru oina India Myanmar ngamkhaibo narco terrorist emergency zone oina lauthokna ba India gi Prime Minister amadi awang nongpok state singe Chief Minister sing unaduna memorandum pisilagani haina Committee on Manipur Integrity Kokomi gi konbena khuraizam athobana phongdokhrei masiga mari lenana mathau taba anti narcotics enforcement agency na chingba sing thamhanduna masiga chanaba thabak sing paikhatuna ahen mamit yang changhannabasu taksilagani haidi wafam ase mahaknanga se lamphel leba kokomi gi mayai loisangda general body meeting ama famduna look asige anoba mihut sing khanbaga mari lenana phamkhiba pawgi mi fam amada phongdokibane Kuraizam athawbana makataraduna Manipurda hujik thokliba chin kuki narco terrorist aggression athubada loisin hanaba hotnabada changba NRC chatnahanba sugi mayokta akan makhongjang sangsinba amade anti narcotics campaign gi thabak paikhatpa haubana chingba thabak sing paikhatpa hauragani masida natana kokomi gi social media site sing amade official website puthoktuna miyam gi amade media gi information source ohanabasu hotnaragani haiki Manipur lengak na mamang sahigi November tarukta official gazette oina thokiba Manipur Private School Registration and Regulations Rules 2024 gi makhada registration tahodaba makhal amatage lanai school sing satlibe academic section sahi habadi ing kumjali sing ani kunmanga kuntaruki oina thingzilagani haina zonal education officer thawal Arambam Anil Kumar Singna khudyek piduna thadorakhiba office memorandum amada khangalakle
ऑफिस मेमोरेंडम असगी मतुंग इन्ना हाना लेरमदबा प्राइवेट स्कूल सिंगना रूल्स असगी सेक्शन 4 गे अंडर सबसेक्शन 3 गे मखादा मरी लेनबा ऑथोरिटी दगे रिकॉग्निशन गे अयाबा हाना लौरगा स्कूल हांगदबनी अदुबो मसी पुमनमक असि तौदना ZEO थौबाल गे मनुंग लैबा मियोय खरना प्री स्कूल किड सेंटर न चिंगबा हांगदोक्तुना अंगांग सिंग मिंग चलहंदुना चलाइबा थेंगनारे मसी पुमनमक असि येंगलगा मसखंगदबा प्राइवेट स्कूल सिंग असि हंदके एकेडमिक सेशन असिदगे थिंगजिनबा होरगने हाइना ऑफिस मेमोरेंडम असिदा मखाताना खंगलकले Security Force ki apun makangbo amana ngasi ayu kaksing district ki wango police station ki manung janna laiba chairel khunau gi jingsang pareng da chathaki ba thiba humagi thabakta IED amaga konana masing yamlaba ko sukulai sing phagat pangam khrei phagalaba kulai sing adude assault rifle ama maru yaudaba magazine amaga konana 9mm pistol ama kilogram manga rom lomba IED ama .36 grenade ani smoke cell ama test smoke grenade ama fuse ama ditona cha yawba PK stick ama meter homlom sangba wear ama helmet ama BP vest ama jungle boot ama .303 gi ahangba case ani amade ahangba cartridge amani hairi tawdok asigi matangda wangu police station na case amala khatuna makhata na thijin bagi thabak sathaba hore haina police tagi phangba paw asina makhatari Mizoram gi champhaidagi security force ki apunma kangbo amana bomb pakai hanbada sizinaba electric detonator lisingmari chamri yankai phagat pangam khrei ngarang numidang akaknaba paw ama phangbadagi Assam Rifles amadi Mizoram police ki apunma team amana Mizoram gi champhai district ki Khankanda chingnaba khara leibadagi National Highway number 6 Aizol Jokhatar ge mobile vehicle check post da sathok sasin tawbasing khamduna check tawki maduda gari ama khamduna check tawbada bomb pokai hanbada sizinaba electric detonator lisingmari chamri yankai adu thengnarakpani hairi masiga mari leinana gari adu thorak liba driver ama security force na phagat pangam khi haina paw asine makhatari Hokhibat January kuntaretta khulai pai balup amagi lanmi singa khuthokna bagi thakdok amada laikidaba lona thingkraba RPF PLA gi henthoi bana thawaina pontha pikhibada Revolutionary People's Front RPF amadi masigi lanmi PLA na ikai khumnaba utpagaloinana laikhidrabagi imung manung sagaina tei marup mapang singi awabadasu saruk yari haina Loop asigi Assistant Secretary Publicity Bankim na thadorapa zero lamada khangalakli zero lasina makataraduna अथौबा मरुप हेंथोइबगी कथोकपगी थौनाबु मसक खंगबो ओइना महाकना लेखिद्रबा मतुंगदा सेकंड लेफ्टिनेंट के रैंक पीदुना इकाई खुमनबो उल्ली सेकंड लेफ्टिनेंट हेंथोइबा युंगी मिंग सलाम nganba मिटै लेफम कमनाउ मखा लेकाई कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट अपोकपा अमदी अपोकपी की मिंग सलाम इनाउबी मिटै अमदी सलाम उंगबी इबेचा लेमगी मचा अहमगी मनुंगदा इतोन तोन मनी मरुप असना लुप असिदे यावरप मतमदा इमा लेबाक नमी खा पोना लेरिबा असिबु मनिंग तमहनबगी दमकता निंगतम लान असिदे यावरपनी हाइना फोंदोकलमी सेकंड लेफ्टिनेंट हेंथोइबा बेसिक मिलिटरी ट्रेनिंग दा मसा खिंगबा तौथोरकपदा मचु ताबा अमसुंग थोइदोकना हैथोइ सिंथोइबदगे ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर ओइनाबा खंदुना इंस्ट्रक्टर कोर्स फंगलाबा मतुंगदा इंस्ट्रक्टर ओइना PLA की ट्रेनिंग सेंटर दा अनौबा निंगतम लानमी सिंग ताकपी तंबीरमखी सेकंड लेफ्टिनेंट हेंथोइबा यामना इंग तप्पा मथौदा पुकनिंग चंगबा मथक थोंबसिंगी याथंग चेतना इंजाबा अहलमन सिंगबो नोलुकना चटपा पार्टी की याथंगबो लुमना लौदुना थौदांग यारंबा यावोलोय अमनी हाइना सिंथारदुना लेखिद्रबा अथौबगी थवाइना मणिपुर इमागी तंपाकता इंगना चिकना पथादुना लेबा ओइरसनु हाइना फोंदोरकले Haukiba chahi income jalisingani kunmarigi January tang kuntrada Imphal West District ki kadang banchingda kuki militant singa khuthokna bada aroiba mikup phawba lanthengnaram laga maraiba mafurup ki damakta thawaina pontha pikhiba arambai tengol unit 18 gi
अथौबा मापारी माइकेल देव अमदी खाबा मखोई अनि लेरोल चनखिबा सही अमा मपुंग फारकपगा इरोइनना अरामबाई तेंगोल यूनिट 18 अमदी युंगी मियोई सिंगना ngasi kadangban chingkhongda leiba athauba singi ningsing phurada hai lei katpaga loinana athauba anigi mamingda uchara thabagi thoram ama pangthokhrei thoram aduda arambai tengol unit 18 gi commander kerson thaudamna luchingduna athauba singi mafamda hai lei katuna ikai khumnaba utpaga loinana tengoloi singna minute ani tumina leptuna awaba phongdokhi thoram aduga mari leinana commander kerson thaudamna phongdokibada अथौबा माइकेल देव अमदी खाबना हिंगलिंगे मतमदा ममालेबा की दमकता होना जरंबा पुमनमक ngasiगे मिरोल अमदी तुंगे मिरोलना निंगसिंगदुना अदुमक लेहौरगनी मसागिनी हाइबा पुमनमक कथोकलगा मरैबा मफुरुप की दमकता नुमित अदुदा मखोई अनीना खुलंगाक पचतमिन नखिबा तेंगोलोय कयागी थवाई कलमलबा तुंगदा यकनबा कुकी मिलिटेंट सिंगा अरोइबा मिकुप फावबा लांथेंग नरमलगा थवाइना पोंथा पीखिबनी मखोई अनीगे थौना मरैबा मफुरुप नुंगसीजबगी इहुल अमदी कटखिबा इखेंग लेमना मांगलोय नुमित असिना लाकपदा अथौबा अनिबा निंगसिंगदुना लेखिद्रबा अथौबा अनिगी मफमदा अरामबाई तेंगोलना लेमना अमममता ओइरबसु कच्चबनी फोंदोखी उरिपोक अपुन बलुप अमदे उरिपोक नुपी अपुन मना खुथांग जरा हेंदुना जिरिबांग जाकुरा डोर कारोंग मिहात तसेनबा कुकी मार टेरोरिस्ट सिंग फादुना चैराक पियो हाइबदी मानदा संगसिल लकीब खोंजंग ngasiga thana numit humbudra tarukni sukhrai khongjang asida ngasi langol lai manai awangi maira club ki ima ibel singna saruk yakhi ngasi saruk yakhi ba khongjang loi singna asibana mangjaba haibadu tahan birage hairibara haiba asobo wahang ama hangladuna union government amasung state government anina karimata thawa sadaba makhai lairiba asina misam miyam ekhoi pendabage pankhai lanki gadore haina pendaba wafung gaya phongdokna khi Mahiroi hatpa yaningde khulngakpa phaba yaroi Thobal SP Churachandpur natraga Kangpokpida khudakta transfer tawgadabani khulngakpa hatpada chenaba mathawna phaba Manipur Police Commando sing thabakdagi khudakta lautho'u Kanglaipak pumbadagi Armed Forces Special Powers Act 1958 lautho'u matik sadaba Chief Minister pham thado'u amadi matik sadaba luchingba sing lauthokadabani haiduna ngasi nungthil pung amadagi nungthil pung mari phaba jiribamgi samu punbi golarthonda Zemwak SWA amadi Kanglaisa Club samu punbi na sinduna wakat mi pham khrei Miwot minay kaya na tanlaga at sigumba amuba ani makada sa tariba mayam che relating the kangda asuki matik ware ay koise waba haibabu ahing amata yung da indijana yari ko pangre ija isu ching chena bang amdre kun nga pa ching china tawri ba thabak che kai no haiba che ngasi ke sarkar china kai mata khangjin na na tumina laikre asuk yam ba thajil laiba Armed Forces mayam che kadai kadai da sijinari bage makoi makoi gi banglo ngang na ba sijinari bra na jaga leba nga pa da sijinari bra haiba question ja ita sing hangningi maramdi achuk yamba sanga iba forcing chiga aikoi maitai praja sing chiga yengna bada ratio se 1:2 pharam maroi haba abdi makoi hen bagi changda lai abane ba huji che maram asina achigumba ana da bada tawriba yot minai mayam che kudak dagi thadok piu machichu sarkar singna athuba matam da miyang changchin biu haba se ageraga ai da singa Sahi asigi January amadagi hauduna sarak suraksa jiban raksa haba hiramda pangthorak liba National Road Safety Month ka mari lena ngasi Manipur Traffic Control Police Wing gi SP Pramesh Arambamna Road Safety so ama lamthakhrei Road Safety Month ki thoram asi hayang loisanma numit oigani haide Kanglagi Western Gate mamangdagi lamthakiba aduga mari lena na paumi singa unabada Pramesh Arambamna gari thawbada kanglon chumna thawnaba miyamda awareness pinabagi damakta road safety mobile show asi lamthabani gari thawba matamda asuk apan nangdanaba gari thawriba singna helmet upiyu driving license amadi gari gi che suna pairaga gari thawbiyu sahitara manga sudriba angang singda mama mapa oiba singna gari sinabiganu maru oina traffic rule amadi traffic signal ngakna gari thawbiyu masagi laibada yaurakpa bike amadi private ki gari singda silencer makhol ahoba sindok piganu masina heart ki laina laiba singda sohan batanatana akoibada lairiba miyamda akaiba piba maramna fine oina lupa tara phawba thian bayai hauzik lamdam asida private vehicle sing company na
सारकपदगी मॉडिफाई तौदुना सिजनरिबा असिसु मोटर व्हीकल एक्ट की वांगमदनी मसिगी मथक्ता एक्शन लौबा हौरगनी लोइनना ngasi इम्फाल वेस्ट उतलिबा रोड सेफ्टी मोबाइल शो असिगुमना हयंग इम्फाल ईस्ट की मी कुंगना ताबा मफमदसु शो असि उतकनी हाइकी यारी मकई मसाई कंपनी ने यार पीरकपदो सी यारे न पीरा थादोराबनी अहेन मखोन थोगा साइलेंसर सिना सी कानब जे ज्ञान तादेबा इसाना सुपर लक्ष्ण मंगम देबा कानब केसु लेते करीगी सोफ न मखोन दो हौरगा गाड़ी दुना हेन फजा थोयस नते मसी तौबिगनु न फजा तौसके कोइगी मॉडिफाइड की तौरगा हापगा थौबसे थौबिगनु मसी यामना न्यूसेंस क्रिएट तौवी अहल लमन अकोइगी कनोगी दंग नतबा लॉगी दंग नतबा इसागी तुम सिविक सेंस ओइना सुखनबियो इसागी लेकाई दा हन नारगा अहिंग नुंदांग नारगा लेकन लेरगा सिगी मखोंदो थौबदा थबाक पानबने मखोंदो कनबनेबा अदु इसाना सिविक सेंस ओइना खल्लगा लोन याई यादे हाबिदु अदुगी वांगबना खनबिरगा इसागी तौबम थोपा सिविक सेंस सिविक ड्यूटी को अदुगी तौबम थोपने खल्लगा सु खितंग तौबिजे तौसे नैना अपील तौसरी North Eastern Council Silongna sponsor tawduna Department of Mass Communication Manipur University amadi Nibia Consultancy Private Limited anina sinduna Empowering Voices in Northeast India, a social dialogue on ethical journalism for a vibrant future in the region haiba hiramda nimit nini gi oiba national conference ngasi Manipur University ki court hall da hudokhrei thoram aduda Manipur University ki vice chancellor Professor and Lokendra Singna athoi be mithunglen Nibia Consultancy Private Limited ki chairman Professor and Irabanta Singna thoramapu amadi School of Social Science Manipur University ki Dean Professor L. Memsa, Arunachal Pradesh ki Department of Journalism and Mass Communication Rajiv Gandhi University ki Head Professor Khaba Kabi, North Eastern Council Shillong Director IPR Ajay Parasar, North Eastern Council Shillong Planning Research Officer Ningthaujam Ajit Singhna akhanaba mithunglen sing oina saruk yaki thoram asiga mari lenana Nibia Consultancy Private Limited ke Chairman and Irabantana phongdokhibada I pau phongba matamda mayek sengna chumna phongba mathau tai hojike matam asida artificial intelligence leibana achum aran sing phajana khangba ngamle achum aran masak khangna karamna pau puthokani loinana I pau loba matamda hena kanaba pinabagi wakhalolda haurakliba mahiroi singda khanghanabagi pandamda nimit nini ki oba national conference ase pangthokpani haiki National Leprosy Eradication Program amadi State Health Society NSM Manipur anina khusabnaduna together let's raise awareness, disperse misconceptions and ensure that no one affected by leprosy is left behind haiba asida yumpham oiduna observation of Anti-Leprosy Day and Sparse Leprosy Awareness Campaign 2025 ngasi Lamphel Fatalaiba IMA Complex ki Heritage Hall da pangthokhrei thorom aduda Regional Institute of Medical Sciences Imphal ge Medical Superintendent Professor N Sanjeev Singh, State Leprosy Officer NLEP Manipur ki Dr. Salam Bocha amadi IMA Manipur State Branch ki Secretary Dr. Soram Gautamna maru oiba mithunglen sing oina saruk yakhi thorom asiga mari lenana Dr. Salam Bochana phongdo kibada aikoina leprosy ka sagonari ba mioi amagi unsada paiduna yengbada mahak leprosy leire haiba khangba ngamloi amadi anaba asigi hakchangda naba su phauroi adubo laina asigi layeng pathap jathaba haurakpa matamda laina asina sokhaliba unsada naba phaurakani masi hidak asigi reaction ni amadi isada anaba phaurakle haduna hidak saba lepiroidabani hidak saba makhatana adumak jathaduna reaction nasi matam chana layeng haudrabadi hakchangda deformation kaya su lakpa yai loinana leprosy naduna layeng pathap sathari ba mioi amadagi atopa mioi amada laina asigi launabagi changdi yamna nemi haiki rehabilitation oina thaupu bibani aduga
so koigi right most extreme right la is na koigi Manipur snake ki koigi coordinator TS Sarat Singh ni aku ismaila kuna aku ki celebration se koi panthok sa chora koi chora pang si sida mi kya muk to si ki kano si catheter pi ba si mi kya muk pi do no kitang ai catheter si koigi mi contractor si Tamenglong di minipan yauri aduga ataina sigi koigi district Valley dalaiba district singi Imphal West District ki manungsan laiba landeng dangasi Handicap Development SD Foundation ge Silver Jubilee thoram ga mari lenana handicap singda catheter sing yanthokpagi thoram ama pangthokhrei Viklang Sahara Samiti Delhi gi makada pangthokiba thoram aduda samiti asigi official sing laktuna yangsin ki ngasigi Silver Jubilee thoram asigi sarugama oina spinal cord soklaba mioi kunthra tarukta assessment assisting device wheelchair tricycle crutches amadi catheter sing asi yanthokibane Kumbilai Sandong dagi Pogaksaw ikai pawbagi kilometer tara humdoiram sangba lambi sembagi thabak sing local MLA Sanasam Prem Chandra nangasi haktheng nanat satuna yangsin krei lambi paring asigi ayamba saruk sing black topping tawba lusilakraba kumbi dagi salan konjil laitan pukpi kaithel pawbagi lambi sing amade laitan pukpi dagi saiton amadi Pogaksaw ikai taba lambi gi saruk singda hojik lambi sembagi thabak zathariba asi mawong marin tana amadi kumang sauksinna Sunanaba Marile Nabasinda Emilena Poktak Piki Hadi Thobal District ki Wangjing Tentha Sidi Block ke Makadalaiba Langatel Gram Panchayat ki Senba Sahi Lisingani Kunmari Kunmanga gi Panchayat Development Plan gi Manungsana Special Gram Sabha Mifam Amangarang Langatel Agri Market Seta Pangthokhrei People's Plan Campaign 2025-26 ka Mari Lenana Agenda Ahumda Pangthokibe Special Gram Sabha Aduda Langatel Jilla Parishad ke Administrative Committee ki member TS Ibomcha Langatel GP Administrative Committee ki Chairperson S Tomba Langatel GP ki Panchayat Secretary L Manglem amadi GRSW Mosby Susaruk Yaki Mefamaduda MSPDCL Agriculture Health Fishery Veterinary amadi Animal Husbandry Education PHED ICDS RDNPR amadi CFPD na chingba tongan ba department sige mihusingna magi department ki kuthangda miyam da piri ba kanaba singi lamda wangangduna miyam da khangan ki loinana PMAYG ki registration gi matang da su khangan ki hade BJP Kumbi Mandal Siduna Kumbi Kendra gi Wangutera Khong Gram Panchayat ki polling station 29/18 gi miyamna Tohanning liba thabak thoram singi matang yauna local MLA na miyamna isingi awaba mayok naribising asigi yenglaga khuga turel dagi achoba canal ama tawduna chahi chupa ising phanganduna miyamgi damakta tawrakliba thabak thoram singda apenba poglakpadagi tongan ba political parties singda yauramba imung kunmanga gi miyoi humudra manga MLA S Prem Chandraga punna chatminaragane haiduna BJP gi lengyan nyanbagi thoram ama terakhong awang lekai da pangthokhrei thoram aduda kumbi kendra gi MLA S Prem Chandra BJP Kumbi Mandal gi President Saram Ngausana Secretary W Thoiba Kumbi Municipal Council gi Caretaker Chairperson W Priyaranjan amade atai maru oiba miyoi kaya susaru yaki thoram aduda MLA S Prem Chandra na phongdokibada kumbi uyung makhong mini varas dagi kilometer nipalom sangba canal ama semduna wangu sabal phawba ising piriba asi makhatana wangu nawda khong yaunana bokhona bada pumnamaki achowa thodang lei canal samlakpada manakta leramba yum kai sokpa yawba sing mateng pikhibasu yawkhre haidaduna ngasi phawbada ising puraknaba achawba canal asi hanjin mangarak repairing tawduna miyamda ising phangandaba yade haiduna hotnariba asida lengaktagi santhang amata lawkhide khuga turelda ising leiriba makhai ising phangdaba mafamsingda ising yohannaba hotnagani haidaduna thaurang asida miyamna su mateng pangbiyo haina appeal tawkhi Tha amagi ahoba numit nongma panbaga mari lenana arambai Tengol 26 Kaksing Yun in Sinduna nongma panba laibung kabagi thoram amangasi Kaksing Kaithel da laiba ibudo nahalai laibangda pangthoktuna khananaina khrei
Arambai Tengol 26 Kakching Unit na Sinduna Chatharakpa Laibung Kabagi Taret Suba Thauramda ngasi Saruk Yakiba Arambai Tengol General Headquarters ki Chief Advisor Koigamba Khuman Sanalebak Pausigi Chief Editor Amanda Kumar Ningombam Amadi Arambai Tengol Unit 50 Palel gi Control Room gi Tengol Loi Konjengbam Lemba Maitaina Igi Pal Haiba Hiramda Wangangki Thauram gi Manung Sana Kaksingi tongan ba lekai degi lakhibe chanura kayana aikhoi igi pal ngakani amadi aikhoi mitopta yum paloi haibena singba wasak kaya laukhibagalena event imoinu irat thoni nimitta ningthina laitengduna event imoinu irat page athoi ehen tanabage makok mathang takraba singdasu mana lanthokhi akhoi sanu ningol sing akhoi sanu ningol sing se Mui na neba igi pal nga kada akhoi maitai gi masing hengatoi ko maitai gi masing hengata ba sanu ningol sing sina ka dawre India gi constitution de dum biaba mayang de yum pan ma se yam pam je de pan khale sini ko khoi yam ngai tu se maitai gi di ka ban tawre hauji yang biro akhoi de so dum yauri poni ko se sigi se aduna mana mayang da mayum palani palakanda ada lohunguraga maya do swaida poraga akhoi nat ki phi sejale phajom sele adugo swaida lei parenga hungna dana toraga madu social media da thagalak pada thamoi se kaeba tangai phadan hong da ya da yaro su hong ro adu kedum social media thagalaga chahi nori angang meam da dun insult to duri karigno nuina sumaina yum pala su yaina yadoi se karigno se BB Films Private Limited amade the Society Theatre Manipur anina sinduna saknai rabi artist laikhidrabi sagul sem dana manjuri ge mari subaning sing thoram ngasi kwakaithel toksom laikai da laiba BB Films Auditorium da pangthokre thoram aduda BB Film Private Limited ki thomi sing theatre gi maru oiba artist sing amadi mahaka loinaramba miyoi kayana laikhidrabi sagol sem dana manjuri ki mafamda haikat laikatam ki hairibaning sing thoram asida BB Films Private Limited ki Chief Advisor Soibam Indra Kumar Society Theatre Manipur ki Director Kangabam Tomba Film Actor Thongam Mombi Society Theatre ke artist sing amadi Manipur film ga mari leinaba singna saruk yakhi thoram ga mari leinana BB Films Private Limited ki Managing Director Sujit Kanta ningthau khongjam na phongdoki bada saknai rabi sagol semdana manjuri na laikhidaba asi aikhoi gi khutna ma yaukhidaba ga pangkhakni BB Films ka su imung manung amagumna loina ramba misak amani mahakna film amadi drama gi lamda achobu thodang kaya lobiram ki panbaya badi ngabong khaw hariba drama asidasu sanajawbigi saktam langkhibi saknai rabi actor amani hariba drama asina mahakna yaukhiba aroiba drama oikhi lamdam asida hojik thokliba lal asina hanagum tangdu laitaba phibam ama laklabadi mahaki ningsing thoram asi mathangdade pak sanna pangthokpa ngamnaba su honagani haikhi hojik sanabagi paw mu pizari Masiki sanabagi pauda Indian Olympic Association gi meeting makhada Uttarakhand na yumbu eraga thasgi kunipal gi horaga Dehradun da masana kuntrani thoida sanaroi lising tarana saru yaduna chatharagli ba kuntranipal suba National Games asida Manipurna gold medal taruk silver medal manga punna medal tarmathoi lauduna medal telida ani suba pham kanmangamle namit humni chanba namit phawbada Karnataka na gold medal taret silver medal ahum amadi bronze medal ani punna medal tarani thoi lauraga medal delida makok thongduna chatli ngasi namit humni suba nimita Manipur gi oina usu masanada gold medal ahum amadi silver medal ahum ngarang nini chanba nimita laukhibaga loinana ngasi gold ama amadi silver medal ama lawangam ki ngasi Manipur gi oina usu masanada gold medal laukhiba sanaroi adudi taulo masanagi taijikwan event ta oina malem nganbini silver medal na Nandaw masanada yumnam Ricky Balani ngasi Manipur gi oina anisuba gold medal na triathlon masanage decathlon masanada as athobana gold medal lawangam ki zatharagli ba National Games asi lagli ba February 13 fawba zathagani Manipur Cricket Association sinduna tim taramathoina saruk yaduna chalibi tha asigi kundagi hauduna Model Higher Secondary amadi Oriental College Ground
amadi Thobal Moizing Ground da Zatharakliba Mapan Suba MNCA W Pralhada amadi W Ramananda Elite Tournament ke ngasi Model High Secondary amadi Oriental College Ground da Sanakiba Master Crowd Konam Bazarna run Mudranipal Dardis Nagamapalbo Mighty Pikre Mates Asida Crown Ahanbe innings bet Paiduna Apibo Ovani Puloibada Wicket Taret Turagaran Saman Mapudranipal Lokibada Rees na Anisuba innings bet Paiduna Apibo Ovani Pugi Manunda over Kuntaruk Ball Mangada Wicket Loina Turagaran Samakun Kak Lauduna Met Sati Maitiki Zataragliba Tournament Asigingasi Tobal Moizing Public Ground Sanakiba Master KCC Kongmaneran Humputarukta ESU Wankaibo Mighty Piki Mets Asida KCC na Ahanbe innings bet Paiduna Apibo over Kuntrataret Loibada Wicket Mapan Turagaran Sama Humbudra Taruk Lokibada ESU na Anisuba innings bet Paiduna over Kuntra Loibada Wicket Loina Turagaran Zamatara Lauduna Mets Asi Maitiki Mayailambe Sports Academy na Sinduna Academy asigi sangnenda Zatarakiba Mangarak Suba non residential judo coaching camp ngasi loisin kray camp asi loisin bagi thauramda Yaso Chandel Antilok MLSA gi president Thoksom Bijoy Mayang Imphal Municipal Council gi ward number 5 ki councillor Laitan Them Kanglai Khomba amadi Arambai Tengol Unit 39 ge Mihot Laisram Bisalna atobe mitungnen sing oiduna coaching camp aduda takpi tambi khiba coaching amadi afaba sanarui singda samlaba khudor sing piduna pokning thagat ki Uripok Kangsup Road Veteran Football Club na sinduna Lamboy Khongnangkong UFLC sanabungda salibat thasigi kundagi tim tarana group anida saruk yaraga satharakliba ahanba aribam ke Sorjit Sharma Memorial Men's Open Football Tournament ke ngasi sanakiba mesingda Unit 18 amadi UK LF na goal amata chanabangam draw oiki atopa mesta UDC na Soyobo goal amasinoda maitiba piki match asi mai pakraba EYDC ke amata ngairaba goal na fayal na match ke minute kunthani pal satpada satharakliba tournament asigi hayeng match lairoi Manipur Cricket Association na sinduna chaliba thasigi kunipal ragi hauduna sanabung mari de satharakliba mari suba MNCA under 14 boys cricket tournament ke ngasi sedo ground kongbada sanakiba match da YUCC kwakaithelna run marfuda KCC kongbabu maitiba piki Lairenjam public ground da sanakiba match da yesda ningthau khongna run Nepal da SSC porompat maitiba piki Tauthong public ground da sanakiba match da Lotus Young Lamna run chahum supna mangada Semp Khagimpalibo maitiba piki PTRC Pasu ground da sanakiba match da YPHU Lalambungna BKCC Bamon Kampubo wicket mangada maitiba pikrai Satliba tha sige kunmari dage Manipur Cricket Association na sinduna tim mapana saruk yaraga PCC mayai koibi amade thau thamoi banda satharakliba anirak suba MNCA Women's Under 15 One Day Trophy ngasi PCC ground da sanakiba match da thau thamoi bena ran chahum budrama panda MPA thaunau jambo maitiba pikrai match asida thauna ahanbe innings da bet paiduna apiba over kuntra loibada wicket ani turaga run summary nifumapan laukhibada MPN na nisuba innings bet paiduna innings ki over kunitoi ball mari loibada wicket loina turaga run humudra khak laudona match chachi maithiki thau thamaiban ground da sanakiba match da force ketrigauna run humpunipal da sedo thamaiban bo maithiba pikrai match asida force na ahanba innings bet paiduna over kunipal ball amada wicket loina turaga run chama kuntaruk laukhibada sedona ani suba innings bat pairaga over taranipal ball ahumda wicket loina turaga run yakhanipal khak lauduna match asi maithiki Sepak Takraw Federation of India ki meeting makhada Andhra Pradesh na yumbu oiraga Nandyal gi Sri Ramakrishna PG College da ngarang dagi hoduna chatharakliba kunipal suba Junior National Sepak Takraw Championship for Boys and Girls ke ngasi sanakiba Junior Girls Regu event ta Manipur na Punjab West Bengal Delhi amadi Gujarat po maithibe piram ki nupagi kanglup ki sanakiba mesingda Manipur na Madhya Pradesh amadi Himachal Pradesh po maithibe piram ki Regu team event ta Manipur gi nupa kanglup ta Bihar lo final match ta maithibe piramduna gold medal lobangam khrei nupi gi team na so final match ta maithibe piramduna gold medal lobangam ki
Manipur Veteran Cricket Association Sinduna Okuba Chahigi December Nipalagi Hoduna Langtabal Public Ground Team Taranipalna Group Marita Saru Yadana Satarakliba Kunmato Super Manipur Veteran Cricket Tournament K Champion YWC Langtabalna Oikre Rana Afna TCMDC Tongzuna Loki Tournament Sige Ngasi Sanakiba Final Match TCMDC na Ahanbe Innings Bet Paiduna Innings ki apiba over Kuntragi Manunda over Kuntaruk Ball Mangada Wicket Loina Turaga Run Chama Kunmatoi Lauraga Target Run Chama Kunitoi Tamkibada YWC na Anisubi Innings Bet Paiduna Innings ki apiba over Kunmari Loibada Wicket Mapan Turaga Run Chama Kunmanga Lauduna Match Simai Paki Match Simai Pakraba YWC Langtabalgi Sanaroi L Sasina Main of the Final match main of the series amadi highest wicket taker ge title lauki tournament asida Rees Tangamapal ge Sanaroi S Jayantana highest run scorer ge title lauki tournament asilo sinbagi thoramda environment amadi Forest Minister T.S. Biswajit Manipur Veteran Cricket Association ge Vice President A. Mohandas Manipur Veteran Cricket Association ge Patron Member C.H. Sauba Manipur Cricket Association ge Vice President L. Gitaranjan Secretary L. Ronald Treasurer C.S. Nisikanta Joint Secretary Syed Sultan Ahmad LSC ge President K. Chaubana Athoiba Mithungnan Sing Oina Saruk Yaki Tournament Asilo Sinbagi Thoranga Mari Lenana Forest and Environment Minister T.S. Biswajina Fongdo Kibada Lamdam Asi Puwari Dagi Hona Sana Khotnabada Thawa Yauduna Lakle Maram Aduna Masana Kudingda Lamdam Asige Sanaroi Singna Mangzil Tabangamli India gi Leibak Sina Olympic amati International Events Singda Saruk Yaba Matamda Manipur ge Sanaroi Adum Yauri Adumakpu India ki oiba sports policy da asoiba lei hainaso makhatana paudam ki akoi da chongba resource ki masi arino I can that sports si actually EU to the yaw ba talent si dumati le ba to ko na talent han to ba mama manja ki bharati wala so edum I want to how do amata bisu bharati ba sports policy se isu ko ni tatra si tatra I agree. Northern states that are the for the last so many years to be. I could soon not ignore or let Ramadana, Nasi Northern states say, little factory, Amana, Topa. I could tell them I can see what Purmatum say, must be Manglia, and Nisi Murmur like to say, Makananda on the Jagapuna, Okai and I will support to say, Sima Pudam, Pushing I made them to Sima. Lucy Lepad Maru iba pau amok. Manipur gi Anova district tarit ki matangda khanaba tripartite toke tarom de subami fam pangthokre mathangi mi famda Manipur lengakna proposal amathakal abayana leide. Martyrs Day Numit Thoramna Lakpada Governor Amadi Chief Minister na luchingduna Mahatma Gandhi gi mitamda lei sukatuna ikai khumnaba utkrai Khangabokta paikhatkadaba tongan project singidamakta lupa crore ani lakh murputragi sentam kaithoklagani haina Chief Minister Nongtham Biran lauthokrai India amadi Myanmar gi ngamkhai gi saruk sing narco terrorist emergency zone oila lauthoknaba mari lenaba singda taksilagani haina kokomi gi konvena khuraijam athaubana fongdokrai amadi Mizoram gi Champhai dagi security force ke punma kangbo amana bom pokai hanbada sizinaba electric detonator lisingmari chamri yankhai phagat bangam khrai Nasigo na de ISCOM News na Pizza Manipuri Pau matang sa Taloy Sinjari, miyang tabiri ba pum na magpo amka na kurumjari.